Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahilladzi amarana bisyukril walidaini wal ihsani ilaihima wa hatsana ala ightinami birrihima wa nadabna ila khafdil janahi minar rahmati lahuma i'dhaman wa ikbaran wa wassana bittarahhumi alaihima kama rabbayana shighara. Wassalatu wassalamu ala Rasulillah, Sayyidina wa Maulana Muhammad ibni Abdillah, miftahi babi rahmatillah, al-qaimi bihuquqillah, wa ala alihi wa ashabihi wa junudihi wa ansarihi wa man walah. La haula wa la quwwata illa billah. Aqulu da'iyan wa mutadarri'an ilaihi subhanahu wa ta'ala. Allahumma arinal haqqa haqqa warzuqna ittiba'ah, wa arinal batila batila warzuqna ijtinaba wa ibti'adah. Qala Allahu ta'ala, a'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Al-yauma nakhtimu ala afwahihim wa tukallimuna aydihim wa tashhadu arjuluhum bima kanu yaksibun. Amma ba'du. Hadratal masyayikh, para ulama, para guru, Al-Fadil ajunan sè molja Hadratal Mukarram Sayyidi wa Murabbi Ruhi Raden Kiai Haji Muhammad Rafi'i Baidawi, sè abdhina sanget amolja'aghi tor ta'dhimi, jhughânan ajunan sè molja Hadratal Mukarram Sayyidi wa Murabbi Ruhi Raden Kiai Haji Abdul Majid Abdurrahman Zahid, sè abdhina sanget amolja'aghi tor ta'dhimi, jhughânan ajunan sè molja Sayyidil Am Kiai Haji Ahmad Badwi Muslim Bakri, sè insyaallah sakejjhâ' aghi' bhâkal rabu, sè abdhina jhughân sanget amolja'aghi tor ta'dhimi, jhughânan ajunan sè molja Hadratal Mukarram wal Muhtaram Sayyidil Ah Kiai Haji Ahmad Khairul Mufid Idris, sè abdhina sanget amolja'aghi tor ta'dhimi, jhughânan ajunan sè molja Hadratal Mukarram Sayyidil Ah Kiai Haji Ahmad Khori Muslim Sabadri, jhughânan ajunan sè molja Hadratal Mukarram Kiai Abdul Majid Rawatib, jhughânan ajunan sè molja Hadratal Mukarram Kiai Ahmad Ghazali, jhughânan ajunan sè molja Hadratal Mukarram Kiai Ghufran Faqih Abdul Ghafur, jhughânan ajunan sè molja Hadratal Mukarram Haji Imam Syafi'i, jhughânan ajunan sè molja Hadratal Mukarram Bapak Atramin, bân sadhâjâ para olama, para ghuru sè abdhina sanget amolja'aghi tor ta'dhimi. Sahibul hajah, sahibud da'wah, Bapak tuan rumah, èngghi ka'dinto Bapak Jatem sakalowarga otabâ Bapak Rus sakalowarga sè samangkèn asèbu' arè'èn pottrèèpon Lindawati. Samoghâ'â Lindawati ka'dinto èsapora'a sadhâjâ dhusa-dhusana bân amal bhâghussa èkatarèma'a, bân kalowarga sè bâdâ è ka'dinto Bapak Jatem sareng Ibu Rus, otabâ Bapak Rus sareng Ibu Rus sakalowarga, samoghâ ghâniyatta sampè' kalakona bhâkal èkel-tèkella sareng Ghustè Allah, dhunnya sè pakalowar mandhârân èghântèna sè lebbi bânnya', sè lebbi barokah. Amin, Allahumma amin. Sè bhâdhân kaulâ amolja'aghi ajunan para bapa' muslimin, kaum pangajiyân sè sami-sami èmolja'aghi sareng Allah. Alhamdulillah, alhamdulillah, alhamdulillahirabbil alamin. Dhân kaulâ ajunan bisa aghi-pangghi è arè samangkèn ka'dinto, è bâkto sè molja, è kennengngan sè molja, bân è bulân sè molja, bân along-polong sareng orèng molja. Saamponna abdhina ajunan ri'-bâri'in ampon alomba, saamponna dhân ghulâ ajunan ri'-bâri'in lastarè aojhi, saamponna dhân ghulâ ajunan ri'-bâri'in lastarè ibadah salama bulân Ramadan, salama sabulân penuh. Samoghâ dhân ghulâ ajunan kalowar dhâri bulân Ramadan, tamaso' adâ' dhâbuna Ghustè Kanjeng Nabi, "Kayaumi waladathu ummuk," padâ bân ghi' buru lahir dhâri rahimma embu' dhân ghulâ ajunan. Dhân ghulâ ajunan mandhârân èsapora'a dhusa sareng Allah, saèngghâ dhân ghulâ ajunan bisa along-polong, ta' cokop along-polong neng Bujur Tèmor malolo, tapè mandhârân terrosa along-polong sampè' dâ' sowarghâna Allah. Amin, Allahumma amin. Tarètan, kat-singkat saos, to, dhâbuna kaka' ghellâ' lomba nèka, Pak. Kèyaèna bânnya'. Kan ghimeng sè nyebbhudhâ ghi' buru. Mon pas èsebbhut kabbhi abit sè marèya, tarètan. Tèghâl, kat-singkat saossa ghi' non ghi. Dhân ghulâ mator, manossa ka'dinto lastarèna aojhi ri'-bâri'in, lastarè apasa ghulâ bân panjhennengngan. Mangkèn kènto bânnya' sè hijrah, pon, tarètan. Bânnya' sè hijrah. Sè lu-ghâlluna lebur neng masjid, mangkèn laèn pon kennengnganna neng ka'emma, neng pasar Selasaan pon. Sè lu-ghâlluna lebur neng masjid, samangkèn laèn kennengnganna neng ka'emma, neng bârung kopi pon. Sè lu-ghâlluna lebur istighfar, samangkèn ampon lebur arasanan ampon. Allah, ta' langkong ghi' non ghi. Sè èkoca' tellasan kènto bebas, tarètan. Orèng sè ahli ibadah padâ bisa atellas. Orèng sè ta' ahli ibadah padâ bisa atellas. Orèng sè apasa, dhâbuna Kè Khairul Mufid ghellâ'. Orèng sè apasa bisa atellas, sè ta' apasa padâ lebur, padâ bisa atellas kèya, tarètan. Ta' langkong. Bahkan sapora, mon tellasan, mon tellasan. Sè lebbi semangat biyasana sè ta' apasa, ma'. Bhender ghi, ma' ghi? Ya Allah, mon bânnè sarong lamiri pas ta' èangghuy, la'-ngala' orok. Ya Allah, dhing la tellasan ghi' ta' sobbhu la entar ka masjid. Dâpa' ka masjid pas atakbir, "Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar." Dâlâ nangès, ma'. Acerrèng malaèkat neng budina. "Dâmma'a kakè, Dul, jhâ' kakè ta' apasa, Dul, èko." Ya Allah, alhamdulillah, nyamana pasa'an, kèng bhunten sareng Idul Fitri. Manabi Idul Fitri dhân ghulâ bân panjhennengngan terro dhâddhiyâ orèng sè soccè kènto dâ' remma. Ta' langkong. Dhâbuna Ghustè Allah, mon dhân ghulâ bân panjhennengngan terro dhâddhiyâ orèng sè soccè, kènto dhân ghulâ ngutip dhâri surah Al-Baqarah ayat 185. Dâremma dhâbuna Ghustè Allah, "Walitukmilul iddata, walitukabbirullaha ala ma hadakum, wa la'allakum tasykurun." Tello' kènto, ma'. Kas-lekkas ghi' non ghi. "Walitukmilul iddata." Sè partama, magenna'a dhibin kabbhi manossa kabitongan pasana dhibin kabbhi. Allah, ghenna' pasana ghi' non ghi. Alhamdulillah. Ghenna'-ghenna' dâ' remma, ma'? Sabulân. Ongghuwân apa sabulân? Ya, polana kadhâng ro bânnya' rotè. Neng romana asaor. Ya Allah, mo-temmona kalagghu'na ètemmo pasar Selasaan neng juwâl bakso. Cèthagghâ ta' paddhâng sokona jân-onjânan, tarètan. Ya Allah. Allahumma shalli ala Muhammad. Insyaallah, ta' langkong sapora. Sabulân kènto acem-macem, tarètan. Ta' harus 30 arè. Bâdâ sè 30 arè bâdâ. Bâdâ sè 29 arè bâdâ. Sompamana ta' padâ dâ' remma carana makè. Dhân ghulâ bân panjhennengngan manabi aghâdhuwân kamampowan ijtima' saè nyarè ru'yatul hilal. Padahal bân sè ri'-bâri'in kan acem-macem ka roma. Permolaan pasa, bâdâ sè atampa malem Sattona, ghi non ghi. Bâdâ sè atampa malem Ahadda. Kamma sè bhendher, padâ bhendher kabbhi, jhâ' atokaran. Sè sala kamma, sè ta' apasa, sè ta' apasa. Ya Allah, ta' langkong sapora tarètan. Napa? Bâgi ka ahlina, mon ta' bisa bâgi ka ahlina. Jhâ' apokpak, tarètan. Poko'en mon lagghu' rè, makè ta' apasa'a kabbhi, engko' apasa'a kadhibi'. Sapora, sapora. Jhâ' ngangghuy cengkella nèka, Ma'. Napa? Ibâdâna ghulâ bân panjhennengngan dâ' Ghustè Allah, ta' ghi nor ghi? Nyarè ru'yatul hilal dhibi' mon bisa, mon ta' bisa, bâgi ka ahlina. Ahli kènto, tarètan. Allahumma sholli ala Muhammad. Padâna bân panjhennengngan. Karna ampo sabâ' ka kennengnganna kèya, Ma'. Usaha ka ahlina kèya. Padâna bân panjhennengngan pas entar ka dân ghulâ. Atabâ mator dâ' kèyaè, dâ' kaka', Kè Khairul Mufid. Kèyaè, mator, napa? Dân ghulâ andi' embi' tello' è compo', Kè. Terros, ros-koros, Kèyaè. Èjhâmoè kènto ta' lem-lempo. Jhâmoè neng sabhârâng ta' lem-lempo. Dâ' remma carana, Ma', Kè? Mon pas atanya ka kèyaè, ka Kè Khairul Mufid, insyaallah pèrèng ngabbher ka sampèyan, Pa'. Sabhâligghâ, sabhâligghâ ta' langkong. Nè, padâ bân mangkèn nè apidato, abu-dhâbu. Nèka can sampèyan ghulâ ahlina. Kè Khairul Mufid ahlina, Kè Hori ahlina, Kè Badwi ahlina. Ta' langkong, pas sampèyan èpamaju ka adâ'. Dâ' remma kèrana, Ma'? Buru sè ngèdingngaghi. Mayu molè bhâi ka. Apa pembahasanna ma' dâpa' ka Mekka sabhârâng èko? Ya Allah. Allahumma sholli ala Muhammad. Bitongan pasana kènto, tarètan. Sè nabu lengkap. Pas sè nomer duwâ', napa? Dhâbuna Ghustè Allah, lastarè malengkap pasana bitongan pasa dân ghulâ bân panjhennengngan èngghi ka'dinto, "Walitukabbirullaha ala ma hadakum." Terros ghulâ bân panjhennengngan èpakon maagung, pakon maagung, pakon ajunjung asmana Ghustè Allah. Marajâ asmana Allah, dâ' remma carana? Kalabân takbir. Takbir kènto cem-macem, tarètan. Bâdâ takbir sè kadhibi' ta' jadi masalah. Alhamdulillah. Satengnga jhâman èbâng nèka rabu pon, Ma'. Mon parlo 20 mennit cokop nèka, Ma'. Alhamdulillah. Lega nèka dhâdhâ teng laga' nèka, Ma'. Ghulâ ghi' buru sossa toko' è suku pokon ngantos nèka. Abit mon pas ngantos nèka, Ma'. Torè, jhâ' sakejjhâ' bhâi ghi, non ghi. Lah, sè nomer duwâ', "Walitukabbirullaha ala ma hadakum." Takbir kènto èlakonè neng masjid padâ. Èlakonè neng roma padâ. Napa takbir kènto ajhâlân keliling sè koca' takbir keliling padâ-padâ. Ta' ghi non ghi? Coma ta' langkong sapora, mon kèng dân ghulâ bân panjhennengngan atakbir keliling, jhâ' sampè' la-nyala kapasitas umum, lebbi-lebbi mamacet ka kendaraan sè laèn, tarètan. Mangkèn kan sala kaprah, Ma'. Takbir ngangghuy DJ, masyaallah. Ghi' ajogèt, tarètan. Bâdâ kan jâ' ghi' mangkèn? Oh, padâ, padâ bânnè roma, rè. Padâ, ya Allah, sè malem takbir dân ghulâ 3 jhâm sè macet neng Tamberru, Ma'. Mon kèng karo atakbir malolo, pendhânan, pendhânan ghâllu, pendhânan. Makè ngangghuy DJ, jhâ' pas ghi' ajogèt, tarètan. Dhing la ajogèt, masyaallah. Oh, bun pas nindhâ sèra karo sè terkenal mangkèn. Bogèr. Pajâgâ sanèka. Pas ajogèt nyadâ'. Ta' mon sè ajogèt glowing, tarètan. Jhâ' rèng coklat sè ajogèt, Ma'. Masyaallah. Ta' langkong. Lah, dhâri dhâbu ka'ènto dân ghulâ bân panjhennengngan mon terro dhâddhiyâ fitroh. Dhâri dhâbuna Ghustè Allah, mon terro dhâddhiyâ fitroh, napa sokkor dâ' Ghustè Allah, yakni dân ghulâ bân panjhennengngan napa sè èkalako neng bulân Ramadan, nambu ghibâ dâ' lorah bulân Ramadan. Alhamdulillah. Allahumma shalli ala Muhammad. Ngapa? Kadhi Al-Qur'an, kadhi ibadah, shalawat, istighfar. Napa sè èkalako ghulâ bân panjhennengngan neng bulân Ramadan nèka, Ma'? Dâ' remma sè pagghuna èghibâ kalowar bulân Ramadan. Lebbi-lebbi Al-Qur'an, èghi non ghi? Langkong. Al-Qur'an kènto sala sèttongnga senjata dân ghulâ bân panjhennengngan untuk maso' dâ' sowarghâna Allah. Amin. Allahumma amin. Ghustè Rasulullah Nabi Muhammad pernah adhâbu, aparèng kabhâr ka dân ghulâ ajunan sadhâjâ, "Al-jannatu," dhâbuna Rasulullah, "Al-jannatu mustaqatun ala arba'ati nafarin." Sowarghâ kènto lok-olokan, sowarghâ kènto kerrong, kakerrong sè empa' golongan kènto, Ma'. Napa'an sè empa'? Teppa', mandhârân teppa' ka ghulâ bân panjhennengngan. Amin. Allahumma amin. Sèttong, talil Qur'an. Wa hifdzil lisan, wa mut'imil ji'an, was-shaimi fi syahri Ramadan. Sèttong, talil Qur'an, orèng sè ahli maca Al-Qur'an, tarètan. Dhâddhi ta' langkong. Al-Qur'an kènto, Ma', Bu. Al-Qur'an sanaossa bânnè bulân Ramadan, bâca, bâca èngghi non ghi. Pabâca, bâca. Aponapa sabâb Al-Qur'an dân ghulâ bân panjhennengngan bisa ngaonèngè ka'emma sè bhendher, ka'emma sè sala. Sabâb Al-Qur'an dân ghulâ bân panjhennengngan bisa ngaonèngè ka'emma sè halal, ka'emma sè haram. Sabâb Al-Qur'an dân ghulâ bân panjhennengngan onèng ka'emma sè makro bân ka'emma sè sunnat. Gara-gara Al-Qur'an, dân ghulâ bân panjhennengngan bisa dhâddhi orèng sè salamet dhunnya akhèrat. Amin, Allahumma amin. Allahumma sholli ala Muhammad. Bâca Al-Qur'an, bâca Al-Qur'an. Tèghâl makè ta' nèndhâ Imam Syafi'i, ta' jadi masalah. Boh, mon nèndhâ Imam Syafi'i berrâ', Ma', berrâ'. Mencret, mencret, ta' mampu, tan. Dâremma Imam Syafi'i, Imam Syafi'i kènto. Kana Syafi'i yakhtimul Qur'an fi syahri Ramadan 60 khatmatan. Imam Syafi'i maos Al-Qur'an ketika bulân Ramadan kènto 62 khataman, tarètan. Bâdâ orèng Bujur Tèmor aghâ' panèka? Tadâ'. Ya Allah, mencret, mencret, tarètan, mencret. Mon pas nèndhâ Imam Syafi'i. Imam Syafi'i kènto dâlem saarè samalem hatam Al-Qur'an du kalè. Kalè 10 berarti 20. 20 kalè tello' berarti 62. Syafi'i ka'anjâ laèn, tarètan. Syafi'i ka'anjâ nèka ngangghuy juzân, bânnya'an polè, Ma'. Oh, bânnè karo sabulân sakalè juzân, juzân. Dâremma juzân, Masya Allah, karo sèttong bâkto. Ghun marèna maghrib, aghâ' ri'-bâri'na bulân Ramadan, karo. Napa? Bo, pa' juz, tarètan. Marè adzan, "Hayya 'alas shalah, hayya 'alal falah," langsung pa' juz. Juz napa? Juz marjan. Apokat, juz melon, jas juz, bu, ghenna' juz, tarètan. Ya Allah. Allahumma sholli ala Muhammad. Lah, mangkèn pertanyaanna, anapa makè ma' cè' berrâ'ân maca Al-Qur'an? Wuh, Al-Qur'an kènto molja, tarètan. Shalawat, sèttong shalawat, napa? Sèttong shalawat ghulâ bân panjhennengngan maca shalawat sèttong, kènto èbâles 10 rahmat sareng Allah. Sèttong shalawat. Artèna, padâ sè lanjhâng, sè pandâ', padâ 10 rahmat kènto, Ma'. Sallallahu ala Muhammad, sèttong shalawat rahmat 10 dâri Ghustè Allah. Tapè mon Al-Qur'an, kènto sèttong huruf, kadhiyâ Yasin, berarti duwâ' kènto, Ma'. Berarti sèttong huruf 10, berarti mon duwâ' 20. Dhâddhi, dân ghulâ bân panjhennengngan, kènto, mon lebur maca Al-Qur'an, sèttong huruf kènto èparèngè 10 ghânjhârân sareng Ghustè Allah. Amin. Allahumma amin. Bahkan dân ghulâ ri'-bâri'na, Allahumma sholli ala Muhammad. Bâdâ orèng atanya ka dân ghulâ, Bapa', "Kèyaè, ma' cè' berrâ'ân, Kèyaè." "Napa?" "Orèng maca Al-Qur'an kènto ma' cè' berrâ'ân, Kèyaè. Cèpon neng bulân Ramadan kènto sètan kènto èpaghâr sadhâjâ, Ma', Kèyaè." Bhender. Kèng ma' cè' berrâ'ân pagghun maca Al-Qur'an bâdâ ponapa? Oh, mon ghânèka bânnè kèng dâri sètan, Ma'. Kèng dâri nèka nè, napsona ghulâ bân sampèyan. Tèngghi non ghi. Nah, sèttong napso. Nomer duwâ', cobâna rajâ ghâllu tè. Napa nèka nè? Napa nèka, Ma'? HP ghi non ghi. Ya Allah, lebbi-lebbi binè'an. Ècapo' Ikatan Cinta, malemma ta' nèggu atanya ka bhârengnga. Episode bârâmpa malemma? Sekian, sekian. Ghu ta' pas ètèggu dâ' iyâ, Ma'. Molaè dâri kol 8 sampè' kol 12 sèyang. Sè nèggu Ikatan Cinta malolo. Dhing la marè Ikatan Cinta, ghu pas ambu lè. Jhâ' pas nèggu TikTok. TikTok laguna bal-balè-balè karo tè. Ya Allah, dhing la marè nèggu TikTok, ta' cokop nèggu TikTok malolo. Pas a-TikTok dhibi', pas èpamanjheng èko HP-na. Pas ajogèt ngala' sala ora. Dhing la rèng binè' ajogèt bânnè karo cèthak ka sè aghuli. Makè sè duwâ' neng è adâ' noro' aonjhân kèya, tarètan. Ya Allah. Alhamdulillah. Allahumma shalli ala Muhammad. Nèka cobâna. Nomer duwâ'. Nomer duwâ', cobhâna rèng lakè' nèka, Ma'. Napa nèka, Ma'? Roko'. Mon ècommo' roko' nèka, Ma'. Aonèng. Ta' ngoca' sampèyan, ngoca' ghulâ dhibi'. Taonè, tarètan. Mon buka'an sè saè abhuka kalabân nis-manis. Rasulullah abhuka kalabân nis-manis. Korma. Èngghi manèka kèto, kolek. Tèngghi non ghi. Tapè korma bân kolek kèto makè ta' adâ' dân ghulâ bân panjhennengngan ta' posang, Ma'. Kèng mon kèng nèka tadâ', tarètan. Tadâ' apajâna, tadâ' suryana, tadâ' kelasmillah. Buka'an korang 5 mennit, por kèlap ghi' nyarè kalowar, Ma'. Ya Allah. Nè'-binè' ghulâ, nè', Ka', nè'-binè' ghi bâbâdân ghulâ. Nè'-binè' dâlâ ngoca', "Ka', ma' pas karo roko' malolo, Ka'. Sènga' makè kopèngnga noro' ngokos kèya, Ka', èko." Ya Allah. Nè' bâri' sampè' bâdâ rèng atanya nèka, Ma'. Pondhut marè nèka, Ma'. Nah, sabâ' nyadâ' malè ambu aroko' ghâllu. Malè fokus. Ya Allah. Ta' langkong. Ri'-bâri'na sampè' bâdâ rèng atanya, entar ka compo' nèka tarètan. Dâri Tobâi Bârâ'. Ta' ngabâlâ bun kamma, bân ta' kabâlâ nyama kamma nyamana. Pangajiân dân kaulâ Nuzulul Qur'an, tangghâl 18. Ampon, palèman dân kaulâ. Kadhâghina bâdâ rèng nelpon ka dân kaulâ. "Assalamualaikum." Sè ngonjhâng, "Waalaikumsalam." "Èngghi, Pa'." "Bâdâ ka'emma, Kè?" "Bâdâ compo'." "Abdhina manabi kaèdhi ka dâlemma." "Anu apa-napa, Ma'?" "Bâdâ parlo sè matorraghina ka ajunan. Penting, gitu, penting." "Ma' ta' mator malo?" "Todus, Kè, todus. Abdhina harus empat mata sareng ajunan." "Bu, cè' parlona rè, ca'na kaulâ." Napa sè ètanya'aghina? Atanya hokom, Ma'. Mon atanya hokom, terros terrang, dân kaulâ mon bisa ajâwâb. Mon dân kaulâ bisa ajâwâb, bân dân kaulâ èjâwâbhâ. Kèng mon ta' bisa ajâwâb, dân kaulâ ghi' nyarèya. Ghi' motola'a, pas alè' kèto, pertanyaan ghâmpang, semma' kèto, Ma'. Saè ka compo'. Kèng mon ka compo'a, kènto polana samangkèn bulân Ramadan, Ma'. Kènto saè mon bisa sore. Sore pas abhuka neng compo', to asar Isya. Atabâ lastarè maghrib. Atabâ lastarèna Isya bisa ko'-roko'an, Ma'. Siap, siap, siap. Bilâ ka compo'? Lagghu' dumalem saè, dâto sè compo'. Ampon, totop lekkas, Ma'. Pas kalagghuna kol 9 dâteng, tè. Kol 9 pagi pasa'an. Buh, pangaro tamoy rè can kaulâ. Jhâ' kol 9 namoy ka romana orèng, bâktona tèdung ka' rowa, Ma'. Jhâ' kalèr. La marè kabâlâ soro entar sore, ghi' mon temmonin bân. Dhing la ètemmonin pas sabhârâng, ta' lem atanya, tarètan. Sampè' pokol 10.30, molaè dâri kol 9 ghi, sama. Arèya, dâ' remma rè. Ètondhung ta' nyaman. Ètorot abâ' katondhu. La ètorot bhâi, Ma'. Akhèrra kol 10.30 ta' lem atanya, "Ma', kèng ghâllu. Sampèyan ngoca' nya-tanya'a. Torè napa sè ètanya'aghin sampèyan? Kèng can ri'-bâri'in. Mon ghulâ bisa jâwâb, èjâwâb. Mon ghulâ ta' bisa jâwâb, yâ otanga ghâllu." "Ampon, ta' bisa, Ma' Kè. Ta' bisa atanya samangkèn, Ma' Kè." "Apa-napa?" "Dân ghulâ kan lastarè mator ka ajunan. Empat mata. Kènto dân ghulâ abhâkta bhâreng. Berarti bânnè empat mata, enam mata." "Oh, arèya cè' anona rè. Cè' manjana can ghulâ. Dhâddhi ghi' bâ' ka dâlem bân dân ghulâ ka compo'." Dâlem compo', maso' ka dâlem kamar. Polana ghâ' cè' rahasiana, tè. Dâpa' ka dâlem toju', kèng ghâllu. Napa sè ètanya'aghina ma' ghâ' cè' seriussa, Ma'? Aghâ' hokom cè' tèngghina. Mangkèn dhimèn, Ma' Kè. Panjhennengngan sè ètobâi kan abahas sowarghâ, èngghi, Ma' Kè. Ghi, terros. Napa? Mangkèn ghâllu neng sowarghâ kèto dân ghulâ tanda tanya molaè lambâ'. Atanya ka kèyaè todus. Atanya ka ustad todus, atanya neng pangajiân todus. Polana semma' bân panjhennengngan, akrab bân panjhennengngan, dân ghulâ atanya ka panjhennengngan. Duwâ' bhârâng kènto, mon sobung neng sowarghâ aghâ' ta' bhunga makè maso'a ka sowarghâ makè. Adâ' iyâ orèng rè can ghulâ. Èngghi, èngghi, pagghun bhunga, Ma'. Mon la maso' ka sowarghâ, pagghun nyaman, pagghun bhunga. Nè'mat Ghustè Allah sè palèng rajâ maso' dâ' sowarghâ. Nomer sèttong sè lebbi rajâ'ân bân ghânèka ngatèla'è dâ' Ghustè Allah langsung, tarètan. Kowa cè' bhunten ghulâ. Napa sè ètanya'aghina? Napa sè tadâ' neng sowarghâ nèka? Mangkèn ghâllu. È sowarghâ kènto bâdâ kopi bân roko', Ma' Kè, ko. Ya Allah. Roko' bân kopi sè ètanya'aghi, tarètan. Abâ rèya. Orèng engko' la cè' anona ka roko', cè' matona, arè jhung matowan polè, can ghulâ. Abâ bâdâ tè kowa, can ghulâ. Karowan ka Al-Qur'an, dhâbuna Allah, "Wa lakum fiha ma tasytahi anfusukum, wa lakum fiha ma tadda'un." Apa sè pèkkèr dhibi'en kabbhi, apa sè katerro dhibi'en kabbhi, apa sè nek-ngonek dhibi'en kabbhi, neng sowarghâ padâ bâdâ. Alhamdulillah. Ngoca' orèng bhujur, nyaman kana' ollè bi-kobiyan è sowarghâ èko. Alhamdulillah. Allahumma sholli ala Muhammad. Al-Qur'an, Al-Qur'an. Èngghi, non, ghi. Nomer tong. Tuh, kas-lekkas saos, Pak. Nomer dua. Napa sè padâddhi ahli sowarghâ? Golongan sè padâddhi ahli sowarghâ, dhâbuna Rasulullah, èngghi ka'dinto wa hifdzul lisan. Orèng sè ajâgâ lisan. Bu, Bu, sè sakonè' è budi, nè, jâgâ, Bu. Bu, jâgâ. Polana ka' rowa sè ampo aperrèyan. Èngghi, sè madusa ka sè lakè' ka' rowa. Ta' langkong, bân sè masakè'an ka sè lakè' ka' rowa. Ghulâ kan obân, tè, obân. Ta' langkong, ècapo' napa ma' obân? Ghulâ, mon èkabâlâ ka sampèyan. Mon èkabâlâ, panjhennengngan ta' parcajâ. Nèka nè'-binè' bâdâ ka'jâ. Dân ghulâ omor ka'dinto kalahiran 89. Berarti omor dân ghulâ ka samangkèn 32 ka 33, Pak. Mon ghellâ' panjhennengngan nyangka dân ghulâ 35 ka 40, ta' ghi' non ghi? Anapa cè' towana? Ma' towa anapa ècapo' wèro-wèni, mor? Nah, rèng binè', rèng binè' nèka, non. Ya Allah, ma' ta' lekkasa towa rèng lakè' nèka, ta' langkong sapora. Rèng lakè' nèka, ma' ta' lekkasa towa, jhâ' rèng sè binè' la tao. Penghasilan sè lakè' 100 sabulân, sè èpènta 200. Bhender èngghi non ghi? Kabbhi sanèka. Padâ, makè sè ghibâ, makè sè ghibâ kanjâ padâ, padâ, tarètan. Sè lakè' dhâbuna kèbât wi ka rowa, tarètan. Sakejjhâ' sè lakè', sè binè' sajjus. Ngatamaghi. Sè rèng binè' nèka mon terro nyamana sèttong. Kèng korang ghellâ' kènto, Ji. Mènta kèng todus, Ji. Nah. Korang ghellâ'. Ya Allah, alhamdulillah, kènto. Kèbât wi, ampon rabu, kènto. Allah. Torè, sakejjhâ' aghi', èngghi non ghi. Ah, nerrossaghi nè sè ghi' buru, masyaallah. Lisan kènto jâgâ, Ma'. Èngghi, bahayana lisan kènto polana asambhung ka tello', Ma'. Napa? Lisan asambhung ka atè. Atè asambhung ka pèkkèran. Mon la ètorot lisan kènto, tarètan, atè kènto bhâkal celleng. Dhâng la celleng, napa sè terjadi? Panyakètta manossa kènto ta' kèra bhendher sampè' bilâ bhâi, tarètan. Èngghi non ghi, ngastètè dâ' ka lisan, jâgâ lisan. Mon lisanna dân kaulâ bân panjhennengngan èjâgâ, insyaallah bhâkal salamet dhunnya akhèrat. Amin, Allahumma amin. Allahumma sholli ala Muhammad. Terakhir, terakhir. Allahumma sholli ala Muhammad. Terakhir, dân kaulâ matora masalah haul. Langsung loncat bân dân kaulâ, Ma'. Ta' dâpa' ka haul ghi' buru. Haul sè bu arè. Kènto cè' saèna ka dân kaulâ bân panjhennengngan, Ma'. Hadir dâ' ka haul, hadir dâ' ka sè bu arè, hadir dâ' parlona orèng matè. Cè' parlona kènto, Ma'. Aponapa polana? Sabâb akompol neng parlona orèng matè. Sabâb hadir dâ' ka haul, hadir dâ' sè bu arè, hadir dâ' parlona orèng matè, dân kaulâ bân panjhennengngan pas enga' bahwa manossa ka'dinto sadhâjâ bhâkal matè. Kan sampè' parlo kènto. Enga' ka patè kènto parlo, tarètan. Sampè' èdhâbuwaghi, "Kafa bil mauti wa'idha," cokop mabhendher abâ', cokop mabhâghus abâ' kalabân enga' dâ' ka patè. Allahumma sholli ala Muhammad. Mon terro enga' ka patè dâ' remma, tarètan. Dân kaulâ bân panjhennengngan usaha apa nè? Allahumma sholli ala Muhammad. Lah nèka, Ma', mon bânnya' kèyaè ghâ' nèka. Ta' lem marè, Ma'. Ghi' bhuru ghi' acabis, mangkèn acabis polè. Marèna mon bâdâ ghubârân apa acabis polè nèka. Ta' lem marè. Torè kas-lekkas bhâi. Mon ghulâ bân panjhennengngan terro lekkas, terro enga' ka patè malolo, dâ' remma. Torè ghulâ bân panjhennengngan introspeksi diri. Dâ' remma usaha carana ghulâ bân panjhennengngan sè dhâddhiyâ kekasina Ghustè Allah. Dâ' remma carana makè, mon terro dhâddhi kekasina Ghustè Allah. Torè, ghulâ bân panjhennengngan nyonto Nabiyullah Ibrahim alaihissalam. Dâ' remma Nabi Ibrahim alaihissalam kènto pernah èparèksanè sareng ommatta. "Ya Ibrahim," dhâbuna ommatta Nabi Ibrahim ka Nabiyullah Ibrahim alaihissalam, "li ayyi syai'in ittakhadhakallahu khalila?" Dâ' remma carana, Ibrahim, ghulâ bân panjhennengngan nè, panjhennengngan ma' pas bisa dhâddhi kekasina Ghustè Allah? Èjâwâb sareng Nabi Ibrahim, qala, bisalasati asya'a. Ghulâ, engko', dhâbuna Nabiyullah Ibrahim, engko' bisa dhâddhi kekasina Ghustè Allah polana engko' ngalakonè tello' parkara. Jhârân bisa ngalakonè kabbhi. Amin, Allahumma amin. Sèttong, napa dhâbuna Nabi Ibrahim? "Ikhtartu amrallahi ala amri ghairihi." Engko' salalu makaadâ', engko' salalu èsabâ' è adâ' bân engko' apa sè berhubungan dâ' Ghustè Allah tèmbhâng hubungan ka sè laèn. Allah. Jhâ' pon sè ghellâ' ibâdâ èngghi nèka solat, Al-Qur'an, pasana, sodakona, èsabâ' neng è adâ' sareng Nabi Ibrahim. Kan mangkana, dhân ghulâ bân panjhennengngan, sabâb tapangghiyân è arè samangkèn kènto, usaha torè ghulâ bân panjhennengngan dâ' remma sè dhâddhiyâ kabhâghusân, sè palèng bhâghus, tarètan. Fastabiqul khairat, jung-ejjungan dâlem kabhâghusân. Dhân salametta, amin, Allahumma. Pas lebbi-lebbi dhân ghulâ bân panjhennengngan ajâgâ dhusa nèka, Ma'. Ajâgâ dhusa sè kènè' nèka jâgâ, tarètan. Polana dhusa sè kènè' nè, paèthèng-èthèngngaghi bân dhân ghulâ bân panjhennengngan. Sènga' ka'ènto sè kènè' kènto mon kèng èhan-tahan bân dhân ghulâ bân panjhennengngan. Èrot-torot bân dhân ghulâ bân panjhennengngan, di-budina bhâkal dhâddhi dhusa sè rajâ, tarètan. Allah, ta' langkong sapora. Kan mangkana Rasulullah sampè' adhâbu, "La shaghirata ma'al israri, wa la kabirata ma'al istighfari." Dhusa kènè' ta' kèra bhâkal èangghep dhusa kènè' malolo, bhâkal dhâddhi dhusa rajâ mon ètorot bân dhân ghulâ bân panjhennengngan. Tapè sabhâligghâ, dhusa rajâ, dhusana azina, dhusana arampok, dhusana matè'èn orèng, bhâkal dhâddhi dhusa kènè', bahkan tadâ' sakalè dhusa kènto non, mon kèng ètobhâdhin maca'aghi istighfar dâ' Ghustè Allah. Kan mangkana jhâ' ampon ngèdingngaghi dhusa kènè', Ma'. Lebbi-lebbi nèka sè osom nè, dhusana nèka nèka, Ma'. Napa nèka, Ma'? Korè'. Nèka èthèng-ngèdingngaghi bân nèng bujur nè. Ngènjhâma korè'èn kè? Iyâ. Marè nyolet plus sabâ' ka lem kapèng. Bâdâ, Ma'? Ta' ngoca' sampèyan, ghulâ, ghulâ, ghulâ. Ghulâ pagghun mator aghâ' nèka pas sambi mènta sapora. Polana kèyaè neng langghâr bânnya' sè segghut apolong nè. Ghulâ ri'-bâri'ân ngabâlâ ka jhubâ'na dhân ghulâ, Ma'. Malè ta' èangghep soccè malolo bân sampèyan. Panjhennengngan mon onèng ka kalakowanna Mas Dong, woh, akeccet sampèyan, Ma'. Ta' polana bân Ghustè Allah èandhengngè, tarètan. Dhân ghulâ ri'-bâri'ân sabellunna pasa bulân Ramadan, tarètan. Korè', gara-gara korè'. Palèman dâri Tanjung Bumi. Pangajiân tello' kèto, Ma'. Sareng siyangnga. Bujur, Bujur Bârâ', langsung dâ' Telengnger, langsung dâ' Ketapang. Palèmanna dâri Ketapang ngala' roko' dhân ghulâ. È lem kapèng. Aroko'a. Maso' ngala' pas bânnya' essèna è dâlem, tarètan. Dhâng la ètegghu, kapèng kan tello' nèka, Ma'. Èngghi non ghi? La kapèng sè tello' nèka pas èssè korè' tello'an ibâng, tarètan. Ya Allah, ngoca' nè' binè', "Buh, soghi mon aghâ' panèka malolo ka'è, ko." Ya Allah, kan tello' sanga', tarètan. Tello' kalè tello' kan sanga', Ma'. Anu mangkana kènto, kènto korè' kènto sè ampo ghâbâyaghi tèng-èntèngan bân dhân ghulâ bân panjhennengngan. Padahal kènto padâ sadhâjâ kalakowanna manossa kènto. Kènto sadhâjâ èurus sareng Ghustè Allah, tarètan. Bâdâ hisabna, tarètan. Al-yauma, dhân kaulâ mator ghellâ'. Al-yauma nakhtimu 'ala afwahihim wa tukallimuna aydihim wa tasyhadu arjuluhum bima kanu yaksibun. Ghu'-lagghu' neng akhèrat kabbhi bhâkal èpaddhângaghi. Sè entar kasallasaan paddhâng, sè mècè' pèpèna Maryam paddhâng, sè negghu' podhina Maryam padâ paddhâng, sè ngèco' korè' padâ paddhâng. Mangkèn ngaonèngè napowâ ghi non ghi, korè' ta' ollè dhing-èndhingngaghi. Dhâddhi, mon dhi'-bâri'in marè, saporaèn, ma' ghellâ', ma'. Pola tokang kèco'an korè', ma'. Ya Allah, ta' langkong sapora. Mon cèng la ngaonèngè, sè dhi'-bâri'na pongalan korè', saporaèn, saporaèn, saporaèn. Hak èto. Kèng mon saompamana la ngaonèngè, ampon, jhâ' lang-ulangè polè dâ' budhi ghi non ghi. Mandhârân èsapora sareng Ghustè Allah. Amin. Allahumma amin. Saka'dinto dhâri abdhina, korang lebbina nyo'ona pangapora. Manabi bhendher kènto mornè dhâri Ghustè Allah, manabi sala kènto mornè dhâri budhuna, kotorra atè abdhina dhibi'. Subhanakallahumma wa bihamdika, asyhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Summa assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.